Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu yashrah sadrahu lil Islam, wa man yurid an yudhillahu yaj'al sadrahu dhayyiqan haraja ka'annama yas'adu fis sama'. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, kaum muslimat rahimakumullah. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang masih memberikan pada kita nikmat iman serta Islam. Kemudian salawat beriringan salam kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, kaum muslimat, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Melanjutkan pembahasan kita pada pertemuan sebelumnya yang berbicara tentang masalah hutang di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagaimana kedudukan dan bagaimana besarnya, ya, kedudukan hutang tersebut. Nah, sekarang kita masuk kepada pembahasan hutang piutang itu adalah sesuatu yang membawa keuntungan atau sesuatu yang bisa membawa kebuntungan. Nah, itu dia. Nah, hutang piutang untung atau buntung. Nah, mau buntung atau mau untung, Bapak Ibu nanti yang akan mengusahakannya. Nah, untung di sini artinya, Bu, dunia dapat, akhirat juga dapat. Nah, buntung di sini juga seperti itu. Kerugiannya, ya, berimbas kepada kehidupan kita di dunia, nah, apalagi di akhirat. Nah, sebelumnya sudah kita singgung sedikit di mana letak keuntungannya, di mana nanti letak kerugiannya. Nah, dengan aturan agama yang Bapak Ibu pakai di dalam jenis akad ini, Bapak Ibu bisa mendapatkan dua keuntungan di dunia dan di akhirat. Namun, kalau tidak memakaikan hukum agama di dalam akad jenis ini, maka juga dua kerugian yang didapat, yaitu dunia dan akhirat. Nah, syariat Islam membolehkan akad hutang piutang dalam rangka saling tolong-menolong, ya, sesama manusia, dan supaya terjalin silaturahmi di antara pihak-pihak yang berakad. Nah, ketika orang yang kita tolong itu adalah orang yang tidak punya hubungan kerabat dengan bapak dan ibu, nah, maka itu namanya menolong, ya, saudara kita yang seiman, seakidah. Nah, bukan berarti ketika menolong orang yang tidak sama akidahnya, kita tidak mendapatkan nilai apa-apa. Ndak. Karena pada hakikatnya, ketika bapak dan ibu menolong seseorang di dunia, bapak ibu menolong diri sendiri nanti di akhirat. Ketika bapak ibu menolong seseorang yang ingkar mungkin kepada Allah, maka itu tidak menghalangi bapak dan ibu untuk mendapatkan pahala yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena saling tolong-menolong sesama manusia di sini, ya, mencakup orang-orang yang tidak beriman kepada Allah. Nah, selama pertolongan yang bapak ibu berikan bukan dalam rangka, ya, dia melakukan keingkarannya kepada Allah, nah, itu hukumnya disuruh. Nah, ketika ada orang yang tidak beriman kepada Allah, ya, dia terbelit sesuatu yang susah dia melepaskan diri. Ya, mungkin dia sudah terjebak di dalam semacam akad atau tipuan orang lain. Nah, sekarang dia datang minta tolong supaya bisa dipinjamkan harta. Nah, ketika bapak ibu meminjamkan untuk mengeluarkan dia dari kesulitan, maka itu juga termasuk hal yang di akhirat dijanjikan, ya, mendapatkan kebaikan, bapak ibu menolong diri sendiri nanti di akhirat. Ha, berlaku hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah senantiasa menolong hamba-hambanya selama hamba tersebut menolong saudaranya. Nah, kemudian Bisa menjalin silaturahmi, dalam artian mempererat hubungan, ya, yang disebabkan adanya hubungan nasab antara kita dengan dia. Nah, ketika Bapak Ibu memberikan kebaikan berupa pertolongan, maka itu namanya silaturahmi. Nah, silaturahmi itu ada dua, kata Imam Al-Qurtubi, ada silaturahmi yang sifatnya khusus, ada silaturahmi yang sifatnya umum. Ya, ada silaturahmi yang sifatnya khusus, itu adalah karena ada hubungan kekerabatan. Nah, sedangkan silaturahmi yang sifatnya umum, itu karena ada hubungan seiman dan seakidah. Ha, jadi orang-orang yang seiman seakidah jo awak bersilaturahmi juo namonyo. Yo, tapi secara umum. Nah, kepado urang nan ado hubungan karib kerabat, ha, itu secara khusus, walaupun yang karib kerabat tadi tidak beriman. Ya, ha, begitu agama mengajarkan. Kalau ado keluarga awak yang ndak beriman ka Allah, namun itu ndak mambueknyo mendapatkan kebaikan dari awak. Karena Allah ndak melarang bapak dan ibu berbuat kebaikan kepada orang yang tidak mengusir bapak dan ibu dari kampung halaman dan tidak memerangi bapak dan ibu. Apalagi orang tersebut masih ada hubungan kekerabatan dengan kita, baik jauh ataupun dekat, mahram atau bukan mahram, dia mewarisi atau tidak mewarisi. Nah, hutang piutang bisa melakukan, ya, bisa membuat kita mendapatkan kebaikan dari silaturahmi dan tolong-menolong tersebut. Nah, jadi unsur, ya, sesama manusianya ada, unsur untuk mendapatkan kemaslahatan di akhirat ada. Nah, oleh karena itu, dalil bolehnya hutang piutang di antaranya adalah riwayat yang sahih yang menceritakan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah membeli makanan dari orang Yahudi dengan cara berhutang. Begitu juga dalam surat Al-Baqarah ayat 282. Ya, ayat yang paling panjang di dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu, iza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu membuat akad yang sifatnya tidak tunai, maka tulislah olehmu akad tersebut. Walaupun hukumnya tidak wajib, namun menulis itu saja untuk mendekatkan diri kepada Allah, kita sudah mendapatkan kebaikan. Apalagi dengan tulisan atau bukti tertulis itu, kita bisa menjaga hak kita masing-masing, sekalipun bapak dan ibu sudah saling mempercayai. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan tentang bolehnya akad yang bersifat tidak tunai untuk mempermudah seseorang yang tidak punya uang dalam memenuhi kebutuhannya. Jadi, ketika bapak dan ibu berjual beli, ada yang langsung serah terima, ada yang barangnya saja yang diserahkan, bayarannya ditunda, atau bayarannya dahulu yang kita berikan, barangnya belakangan. Nah, kedua-duanya adalah akad yang dihalalkan di dalam agama. Kalau bayaran terlebih dahulu, barangnya menyusul, itu jual beli salam namanya. Nah, kalau barangnya lebih dahulu, pembayarannya menyusul, itu jual beli kredit namanya. Nah, kedua-duanya halal, Bu, ya. Nah, silakan. Nah, kenapa? Karena Allah Maha Tahu. Ada manusia ini, dia tidak punya uang, namun dia butuh sesuatu. Nah, kalaupun dia punya uang, nah, uangnya tidak sampai untuk membeli benda yang dia butuhkan itu. Nah, ketika itu penjual punya inisiatif. Ya, ha, ambiaklah barang ko. Ha, pembayarannya dicicil. Setiap bulan segini. Ha, ndak ada bunga, tidak ada penalti-penalti. Kalau terlambat membayar, harus ditambah sekian. Ya, kalau seandainya, ya, belum terlunasi juga sampai selesai, ha, sementara waktu sudah jatuh, ya, jatuh tempo namonyo, ha, mako bisa naiak duo kali lipek dan lain sebagainya. Ha, itu ndak bisa. Ibu boleh jual beli kredit selama tidak ada bunga. Ya, ibu boleh jual beli salam, ya, padahal barangnya belum ada. Ya, ko piti 2 juta, ambo ingin keramik nan model itu. Ha, jumlahnyo sekian, warnanyo sekian, ko contohnyo. Ha, kan jaleh barangnyo tu, walaupun alun ado. Tapi kalau wak tunggu barang tu ado dulu, alun wak mambali lai, urang lah dulu pulo nan mambali. Ha, jadi ndak salasai-salasailah keramik di rumah ibu tadi tu. Ha, jadi namonyo, Bu, di-booking dulu. Ha, kalau tiketnyo, Bu, dipasan dulu. Nah, jual beli salam iko haragonyo tantu labiah murah dibandiang jual beli kredit. Ya, jual beli salam harganya lebih murah karena barangnya belum ada. Jual beli kredit lebih mahal, kenapa? Karena barangnya sudah berhak dia dapatkan, tapi pembayarannya ditunda. Sehingga resiko untuk penjual lebih tinggi. Nah, gara-gara resiko lebih tinggi itulah, maka harganya juga lebih tinggi. Wajar-wajar sajo tu nyo. Nah, selanjutnya, namun ada sebagian orang yang membuat akad hutang piutang, kemudian yang muncul bukan silaturahmi. Yang muncul adalah persengketaan. Yang muncul adalah permusuhan. Ya, yang keluar itu adalah perpecahan. Sampai-sampai sesama keluarga, ya, saling memusuhi. Sampai-sampai dalam satu nasab mereka pecah, tidak akrab, tidak bersatu lagi. Masing-masing saling memburukkan. Nah, jangankan untuk sesama muslim yang tidak ada hubungan kerabat, untuk yang ada hubungan kerabat saja bisa hancur gara-gara hutang piutang. Berarti utang piutang ko haramkan sajo baa nyo? Oh, ndak bisa pulo, Bu. Ya, awak kalau membahas masalah halal dan haram, yang berhak mengharamkan, menghalalkan sesuatu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang di dalam Al-Quran, di dalam hadis, dibolehkan. Nah, kalau ingin mengharamkannya, harus ada dalil untuk mengharamkannya. Ya. Nah, apalagi kemarin kan ada utang piutang yang tidak perlu dibayar. Ya, dalam artian ndak perlu dibayar kalau apak jo ibu maningga dunia. Ha, kan baitu. Ibu ka pai haji, yo, ha, ko pitih 2 juta, Bu. Kami pinjamkan sukarela. Ya, sukarela dalam artian, kalau ibu maningga dalam perjalanan, nah, ibu ndak paralu bayia utang doh. Ha, jadi ndak usah ibu cameh amalan ibu takatuang-katuang, ya, amalan ibu ndak ditarimo di akhirat dan lain sebagainyo, karena otomatis kami putihkan. Itu kalau bapak dan ibu meninggal dunia. Tapi kalau ndak meninggal dunia, tentu bayia utang. Ha, tentu itu. Nah, setidaknyo ko mandorong urang, Bu. Ya. Ha, pulang pitih ndak ado, awak bangkrut, ndak ado ka bayia utang, mati se lah awak lai. Hanyo bayia bunuh diri. Utang lunas. Utangnyo lunas, nyo masuak narako. Ha, itu kan ndak rancak juo itu. Ha, pokoknyo kini untuak mambuek apak jo ibu masuak ka utang, berbagai macam rayuannya, di antaranya itu tadi. Ha, namun bagi orang yang beriman, dia tahu aturan berhutang itu bagaimana. Nah, berhutang bagi sebagian orang bisa membuat dia berdosa, namun bagi dia bisa menuai pahala. Ha, baa caronyo tu? Ha, tantu aturan agamo dipakai. Nah, ko pernah awak sampaikan, tapi awak ingin mempertajamnya. Nah, akan tetapi, ya, permusuhan. Karena ketika datang orang menagih, dia sembunyi, dia berdusta, dia berpesan. Kalau tibonyo, kecekan amak ndak di rumah. Kalau berpapasan jo urang nan magiahnyo utang di pasa, ha, nyo bae mandok tu. "Eh, sano tu ah, lari capek lah. Capek-capek lah, sagan wak sobok," je nyo. Bukan sagan. Tapi memang takuik. Takuik urang tu maminta haknyo. Nah, harusnyo bapak dan ibu, katiko urang tu maminta haknyo dari awak, bukannyo takuik nan muncul. Kewajiban untuak mambaliakkan tu lah yang harus muncul, bukan takuik mambayianyo. Nah, berarti lah luponyo aturan agamo tu. Ya. Ha, banyak alasan nan dibuek-buek untuak menghindari kewajiban membayar hutang. Katiko mambuek utang, ha, banyak dalil kalua dinyo. Ya, Nabi manolong urang, ha, bahkan Nabi sandiri butuh uang, Nabi pinjamkan juo, sahabat juo model itu, ha, dibacolah kisahnyo, ha, tapi katiko mambayia utang, ndak ado kisah Nabi nan tadanga lai. Ya, ndak ado kisah sahabat nan tadanga lai. Ndak ado kisah Nabi nan mambayia utang balabiah dari nan dipinjam dengan inisiatif sandiri. Ndak ado carito tu lai tu. Ya, Bu, ya? Nah, siko kan lai ndak talilik utang siko doh ko. Ya. Lai, Bu. Lai nan punyo masalah jo utang ko. Ah, untuang-untuang ndak ado doh. Kalau iyo ado, Bu, utang tu bisa mambuek inyo dapek pahalo. Nah, Salah satu dari dua hal di atas bisa terjadi. Ya, bisa mendatangkan berkah dan pahala, bisa juga mendatangkan dosa. Ha, makonyo bisa untuang, bisa buntuang. Ha, ibu pilih ma? Ya, untuang atau ka buntuang? Ha, kalau nan ka ingin baruntuang, pakailah aturan. Sia nan ka buntuang, ha, campakkanlah aturan tu. Ya. Ha, cubo bayangkan, Bu. Ya, Allah jadikan itu. Biasalah itu. Dalam syariat seperti itu. Ado pilihan. Kalau model ko wak, salamaik. Kalau model ko wak, binaso. Kalau model ko wak, bahagia. Kalau model ko wak, cilako. Ha, model. Nah, baa lo ka mangatokan, ya, Allah nan jahek ka awak, wak lah diagiah pilihan. Nah, katiko mamiliah, wak lah diagiah patunjuk. Ya, ndak patunjuk yang sacaro lisan sajo, Bu. Jo contoh-contohnyo Allah utus Rasulullah tu. Ha, model ko contohnyo sacaro nyata. Nah, hal-hal yang harus dijaga oleh orang yang meminjamkan harta. Jadi kan kalau akad hutang piutang, tantu harus ado duo pihak tu, atau lebih. Lai ka mungkin urang mambuek akad utang piutang, tapi nyo surang sajo nyo. Ya, ambo pinjaman pitih ambo, ya, ka diri ambo surang. Lalu ambo harus mambayia surang. Ha, ka sia, ka diri ambo pulo surang. Ha, itu urang gilo. Nah, cubo caliak Imam Abu Hanifah, yo, mazhab Hanafiyah. Beliau buek, Bu, rukun akad tu ciek sajo. Sighat, ijab kabul. Ha, itu ciek sajo. Tapi nan ciek tu, Bu, mencakup sia? Ado nan ijabnyo, ado nan kabulnyo. Tantu iyo tu. Berarti ado nan manyerahkan, ado nan manarimo. Ado pihak pertamo, ado pihak kaduo. Sighat itu menghendaki ado duo pihak atau labiah. Kalau indak duo pihak atau labiah, ndak ka mungkin ado sighat ijab kabul doh. Ya. Ha, kemudian, katiko ijab kabul tu tantu ado objek nan ka diserah tarimo, kan? Ya, ambo pinjaman pitih ka apak, ambo tarimo, ma pitihnyo? Ndak ado. Ha, kan ndak mungkin tu, ah. Ha, jadi bagus juo tu, simpel, Bu, tapi, ha, mencakup semuanya. Ha, bagi ibu nan balabiah haratonyo, ibu tolong saudara ibu dengan maminjamkan harato. Nah, bagi awak nan maminjamkan tu dari awal memang niaik awak manolong. Nah, kalau ingin manolong urang, tantu awak ndak mampasulik doh. Ha, mako bagi urang nan bapiutang, permudah proses peminjaman dan pelunasan. Permudahlah itu. Ijan dipasulik. Ha, buliah mampasulik kalau yang datang tu urang panduto. Jangankan dipasulik, ditulak mantah-mantah sajo, buliah tu. Ya, kenapa? Karena kalau dia berdusta, dia menjadi orang yang zalim, ibu menjadi orang yang dizalimi. Ha, dengan kita menolak mentah-mentah, dia ndak jadi menjadi orang yang zalim, kita ndak jadi menjadi orang yang dizalimi. Nah, berarti katiko yang datang tu ndak taat ka Allah, lalu awak tulak mentah-mentah. Nah, manulak mentah-mentah tu kebaikan untuak inyo. Jan ibu kecek lo jahek urang tu. Saroman kasus, Bu, urang minta-minta dan inyo ndak berhak. Ya, dicaliak dari fisiknyo, Bu, masih kuaik. Dicaliak dari anggota tubuhnyo, Bu, masih lengkap. Kini nyo minta-minta, ndak awak agiah. Nah, katiko awak ndak maagiah tu, elok atau jahek awak namo tu? Ya. Katiko ibu ndak maagiah ka urang nan wak caliak, badan badagok. Ya, anggota tubuh masih langkok. Umua alun gaek-gaek bana. Manga nyo mintak-mintak ko? Dikecek buto mato jalang. Dikecek kaki cacat, jalannyo luruih. Ya, dikecek gilo, nyo waras. Disuruah maetong pitih, ndak balabiah, ndak kurang. Ya, kalau mintak baliak urang, pas baliaknyo. Kan gilo tu, ah. Ha, wak agiahnyo tu ndak. Kalau ndak wak agiah, jahek wak tu elok namo tu. Ya. Jahek atau elok namo tu, Pak? Nah, tagantuang. Tagantuang apo? Tagantuang a landasan ibu ndak maagiah. Katiko ibu didatangi oleh orang yang berhak dapek sadakah dari awak, ndak wak agiah doh. Apo lai yang berhak se ndak wak agiah, apo lai yang ndak berhak. Tu namonyo, ha, sampilik tu. Ya, ha, jaheknyo berarti tu. Tapi kalau inyo ndak maagiah dek mancaliak urang ko memang ndak berhak, sebab kalau urang nan datang itu berhak, lai nyo agiah. Tapi kalau indak berhak, ndak nyo agiah. Ha, berarti awak ndak baragiah tu peringatan untuak inyo. Apak ndak buliah minta-minta. Apak ndak berhak samo sakali. Nah, ketika ibu tetap memberi sementara dia tidak berhak, jatuhlah dia kepada kezaliman. Nan awak agiah tu, Bu, indak rancak untuak inyo. Nan awak agiah pun bisa barisiko, karano awak baragiah indak pado tampeknyo. Nah, namun, kalau dari penampilan Ustaz, meyakinkan Ustaz, inyo ko memang patuik diagiah ko. Ya, kalau jalannyo susah nyo bajalan, kalau mancaliaknyo susah nyo mancaliak. Ya, dengan ko akting lah atau ndak akting lah, tasarah lah. Tapi mancaliak penampilan, yakin awak. Ha, baragiah awak. Ha, ternyato ado Kamtibmas, Bu, ado Pol PP mangajanyo. Ha, kancang larinyo. Ha, takicuah awak. Ha, sadakah nan model tu baa? Tetap dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, tu ado hadisnyo tu. Ya, seorang laki-laki yang bersedekah kepada pencuri, bersedekah kepada pezina, dia bersedekah kepada orang kaya, orang-orang yang tidak berhak sama sekali. Nah, dia memberi bukan karena dia tahu. Ya, dia menjatuhkan sedekahnya karena ketidaktahuannya. Kalau tahunyo, ndak ka diagiah tu. Ah, dari ma ibu apak tahu urang ko patuik ndak patuik? Tantu di awak bisa cuman dari penampilan. Ya, sebagaimana yang dikatakan oleh Imam Al-Qurtubi, dari penampilan tu nyo tu. Ndak mungkin lo tanyo, "Pak, di ma karajo?" Masak karajo nan ibu tanyo, "Manga model ko karajo mua?" "Ya, Pak punyo rumah di kampuang yo." Nah, ndak mungkin lah awak tanyo. "Ndak ado ambo punyo rumah doh." "Alah, baduto je lah, Pak, jujur se lah." Tambah tasingguang urang iko tu. Ah, ternyato memang nyo patuik manarimo tu. Ah, samantaro atinyo lah sakik. Yo, mandanga kecek awak, akhirnyo gugurlah pahalo sedekah awak, karano nan menggugurkan pahala sedekah di antaranya menyakiti orang yang diberi. Ayo caliak se lah penampilannyo. Kok ka aktingnyo tu ndak, tangguang doso dinyo. Ya. Ha, tapi awak, ha, menilai berdasarkan zahir, nan ma nan nampak. Nan isi ati ndak talok awak manilai, karano tu di luar kemampuan awak. Urang nan bautang model tu pulo. Ya, karena ada kaum muslimin ndak meminjamkan uang, langsuang se dapek cap sampilik, alun tantu lai. Bisa jadi nan bautang ko memang urang yang ndak bisa dipicayo dan terkenal inyo ndak bisa dipicayo. Nah, katiko ibu tahu urang ko ndak bisa dipicayo, ibu tetap magiahkan harato ibu ka inyo, dan ibu tetap manuntuik inyo untuak mangambalikan, samantaro ibu tahu inyo ndak bisa dipicayo. Sia namonyo awak tu? Lalai awak namonyo tu. Ya, talalok awak namonyo tu. Nah, urang nan model tu ka mambaliakkan hak awaknyo? Ndak ado ka mambaliakkan tu. Kalau nyo ndak mambaliakkan, berarti nyo makan sesuatu yang bukan haknyo. Berarti kalau nyo ndak mambaliakkan, nyo zalim, awak dizalimi. Nah, awak ndak ingin model itu. Baa caronyo? Stop sajo. Oh, ndak talok doh, Ustaz. Ya, muluiknyo tu padiah, Ustaz. Ndak dapek kandaknyo, ado se gala dapek dinyo untuak awak. Ha, kan baitu. Ha, nan awak ndak tahan doh. Ha, kalau baitu pinjamkanlah. Tapi buek syarat agak barek. Ya, ha, jadi ambo pinjamkan, tapi ado saksi baduo. Ha, tambah banyak urang tahu kejahatannyo. Nah, samakin banyak urang tahu kejahatannyo, samakin banyak urang salamaik dek nyo. Nah, lah ado saksinyo. Oh, ndak dibayianyo. Ha, nan saksi nan awak buliah bacarito, si fulan ndak bisa dipicayo. Ha, bisuak kalau datangnyo ka urang lain, urang lain lah punyo alasan. Iyo, ibu bautang ka si anu, alun juo ibu bayia lai. Ha, kini lah ka tambah lo utang ciek lai. Ha, bayialah ka si anu dulu, ha, baru bautang ka ambo. Ha, pandai-pandailah ibu mambuek syarat yang agak barek tu. Ha, tapi kalau awak pabarek, Bu, sementaro nan nampak di awak inyo bukanlah orang yang pembohong, nampak di awak inyo takwa, lai takuik ka Allah, kok ibadah lai nampak di awak baibadah, mato awak mancaliak inyo suko baibadah, talingo awak mandanga nan elok-elok sajo dari inyo. Ha, kalaupun ado nan buruak-buruak ciek-cieknyo, ha, dibandiang jo nan eloknyo, ha, ndak sabandiang doh. Awak cari informasi, nyo bisa dipicayo. Sampai kini, carito nan dapek, elok sadonyo. Ha, kok barubahnyo kan, wallahu alam tu, Bu, ndak tahu di awak lai tu. Ya. Ndak bisa lo awak manulak doh, urang elok datang minta tolong. Ya, beko ambo pinjaman ndak Apak bayia. Kini yo Apak elok, siapo tahu Apak saminggu lai jadi urang jahek. Ah, tu ndak bisa doh tu. Ya. Ah, tu buruk sangko namo. Ah, jadi permudah, Bu. Ndeh, Pak. Ndak bisa ambo tando tangan, ndak pandai ambo tando tangan doh. Ah, kan itu. Wak dek ado surek perjanjian, ateh segel ko, pihak pertama, pihak kedua. Ah, ndak pandai nyo tando tangan doh. Ah, ndak pandai Pak tando tangan, ah, ndak jadi ambo pinjaman pitih doh. Ah, jan bitu. Ndak pandai tando tangan, Pak, cap jempol sajo. Ah, gaya urang lamo liak. Jadi. Ya, kok ndak ado lo jarinyo, bah. Ya, panggialah saksi lai. Ini kan bisa tertulis, Bu. Bisa ado saksi. Tujuannyo beko kalau ado nan maningga, ah, mako, ya, ahli waris nan maningga bisa tahu nyo punyo utang atau nyo punyo piutang. Sahinggo urang mati lapeh, ah, urang nan iduik dapek haknyo, atau sebaliknyo. Ah, itu tujuannyo tu. Apolai di zaman sekarang, ya, kepercayaan itu memang masih ada, tapi sudah semakin menipis. Awalnyo nyo baniaik mangambalikan, banyak gini tu, Bu. Awalnyo ado niaik mangambalikan hutang itu. Tapi mancaliak pitih nan sabanyak tu, ah, baputa sapangana. Ya. Ah, kan bisa dicarikan jalan kalua tu. Ah, bisa juo bakilah baru, ah, ndak usah se lo wak bayia kini. Ah, kan itu. Ah, padahal prinsipnyo, Bu, sacapeknyo. Walaupun wak bajanji 2 bulan lai, sabulan lah bisa tu, ha, capek dibayia. Ya, karano awak ndak tahu, Bu. Kalau ditunda, antah ado jo kemampuan wak lai, antah indak. Ha, kalau ndak lapeh wak dari utang tu, mako patang lah wak bahas, ya, amalan ndak bisa wak tarimo, ya, wak takatuang-katuang, kemudian Nabi ndak ikuik manyalatkan, ya, karano urang nan punyo utang, doa urang nan saleh pun tahambek dek utang tadi tu. Ha, itu nyo tu. Ha, "Wa man yassara ala mu'sirin fid dunya yassarallahu alaihi fid dunya wal akhirah." Siapa yang memudahkan orang yang kesulitan di dunia, Allah akan mudahkan urusannya dunia akhirat. Nah, ikolah dalil nan mambantah urang nan mangatokan, ya, katikonyo mempermudah proses peminjaman dan pelunasan, ya, tapi inyo lunaskan hutang urang karano diancam. Kan ado urang kini model tu. Kalau ndak ibu relakan ko, ha, ibu surang nan ka susah, kecek. Ibu surang nan ka karepotan, ibu surang nan ka rugi. Ah, baa lo kok ambo nan rugi? Kalau ambo tolong apak ko, ha. Iyo, beko di akhirat, ya, alun ibu lansaikan jo utang ko, alun ibu relaan jo utang ko, awak bakaik-kaik, Bu. Ha. Jadi, alun bisa ibu masuak sarugo lai, karano masih bakaik jo ambo. Ha, nan ambo alun masuak sarugo lai, karano ambo masih punyo utang. Ha, jadi bisuak harus basobok wak keceknyo. Ha, kalau ndak dilunaskan, ha, di dunia, di akhirat wak bakaik-kaik. Ha, kalau bakaik-kaik, ndak bebas lah ibu-ibu. Ha, tu ndak sasuai jo hadis ko, Bu. Hadis ko lah mangatokan, kalau nyo lah memudahkan kesulitan urang di dunia, Allah bajanji memudahkan urusannyo dunia akhirat. Kalau baitu, Bu, itu mudah urusan wak atau ndak tu beko tu? Tantu ndak lai. Ha, sahinggo kecek awak daripado awak bakaik-kaik beko jo apak, ndak usahlah ambo mambayia, ndak usahlah ambo pinjaman. Ha, kan baitu beko tu. Ya, daripado tambek lo ambo beko. Wak ambo ndak talok mamutihkan hutang ko doh, nan sabanyak ko. Nan talok dek ambo 50 persen nyo, nan talok dek ambo 25 persen nyo, 100 persen ndak talok dek ambo doh. Dan ibu berhak mangecek model itu. Itu harato ibu. Dan ibu mangambil harato tu halal. Ibu mandapekkannyo dengan cara yang hak. Nah, kini wak harato tu ingin kembali ka awak. Ka awak ado punyo rencana untuk mamakaikan harato tu untuk hal-hal yang dihalalkan. Nah, kini nyo ancam awak. Ya. Ha, ambo bakaik-kaik atau ambo kabek apak sahinggo ndak bisa nanti masuak ka sarugo. Ha, itu ndak ado carito tu. Sebab ndak ado keharusan mambayia utang di akhirat harus basobok. Kan itu patang tu. Ya, di padang mahsyar tu ndak mesti awak basobok jo urang nan, ha, mambuek akad jo awak di dunia. Bisa sajo Allah lansuang ambiakkan pahalonyo untuak bayia utangnyo. Bisa sajo doso awak ditimpokan ka inyo, karano pahalo untuak bayia utang masih kurang. Tanpa bertemu bisa saja. Kalau bertemu, bara lo lah kau cari urang tu. Berarti awak kan ndak mempermudah nanti tu. Daripado risiko nan model tu dapek di akhirat, ndak usah, selalu utang piutang, Pak. Itu bitu lai. Tentu ndak tercapai tujuan syariat. Jadi begitu. Jadi orang-orang sekarang, Bu, segala cara dipakai untuk menghindari dia dari kewajiban. Namun segala cara dipakai untuk mendapatkan hak orang. Ya, segala cara dipakai untuk menghindari kewajiban, alias untuk memberikan hak kepada yang berhak. Nah, segala cara dipakai untuk mengambil hak orang supaya dia bisa pakai. Nah, tabaliak kini, Bu, ya. Nah, jadi inyo tahu haknyo sajo nyo. Nan kewajiban, inyo ndak tahu doh. Nah, cilako tu kalau model itu akad nan awak buek. Nah, cilako awak kalau mempersulit orang yang sudah jelas-jelas jujur, orang yang sudah jelas-jelas nampak dalam kehidupan orang saleh, orang yang sudah jelas-jelas takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kalau itu, Bu, Ibu nanti di akhirat dipersulit juga. Nah, katiko lah datang temponyo, jatuah tempo, datang wak ka inyo, "Bapak, lah ado pitih bayia utang?" "Eh, alun ado lai." Awak tahu nyo lah bausaho ko. Awak tahu nyo lah mati-matian. Kita tahu dia sudah maksimal. Ya, bahkan lebih dari maksimal. Ya, bahkan, Bu, mungkin nyo guru ko, punyo utang, siap maaja nyo bayia jua balon di jam gadang. Bisa jadi itu. Ya, karano gaji ndak cukuik untuak bayia utang. Gaji hanyo cukuik untuak makan jo minum anak istrinyo. Mancaliak nyo rela nyo manjua balon, padahal nyo guru ko, Bu. Kecek awak. Ya. "Kalau bitu, Pak, saparo se lah utang dibayia." Itu. Ya. "Saparo dipotong ko, Pak. Nah, sudah ambo potong saparo, Pak, wakatu pembayaran ambo papanjang." Itu tu. Tu namonyo mempermudah tu, Bu. Aslinyo ibu manyalamaikkan diri ibu di akhirat nanti tu. Ibu mempermudah saudara ibu tu, ibu mempermudah diri ibu di akhirat. Ya, kalau talok wak, "Ambiak se lah utang tu zakat dari ambo, Pak." Selesai tu. Utangnyo lunas, zakat awak sah. "Wa man farraja an muslimin kurbatan, farrajallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah." Siapa yang menyelamatkan orang muslim dari satu kesusahan atau satu kesulitan, maka Allah akan lepaskan dia dari kesulitan, dari kesulitan-kesulitan di hari kiamat. Nah, dari sekian banyak kesulitan di hari kiamat, salah satu cara melepaskan diri adalah menolong orang yang kesulitan di dunia. Itu ibu agiah ka sia? Itu ibu agiah ka urang nan elok. Kalau urang jahek diagiah model tu, Bu, kok lai ka sadarnyo, ndak baa doh. Nampak di ibu ado kemungkinan dilunaskan sajo utangnyo, tasentuh hatinyo. Ya, kalau lah tasentuh hatinyo, jadi urang eloknyo lai. Tapi ado urang, Bu, ya, mantang-mantang awak elok, diagiah se kandaknyo taruih, indak barubah-rubahnyo doh. Jaheknyo taruih. Ya, katiko nyo pukul seseorang, lalu orang itu mengatakan, ya, "Ambo membalas pukulan dengan senyum." Ini, ditumbuak inyo urang sadonyo. Karano nyo menganggap urang tu akan tersenyum ka inyo sadonyo. Tapi katiko ditumbuaknyo urang, ditumbuak urang lo nyo, keceknyo, "Ndak buliah awak tumbuak-tumbuak urang doh. Beko dibaleh ka awak beko." Nah, kita sudah bahas itu ya. Ada hak untuk membalas itu. Selama pembalasan yang ibu lakukan sepadan dengan apa yang ibu dapatkan. Tu nan setimpal, tu nan kisas tadi tu. Ya. Dicacinyo urang tuo awak, awak ado hak mencaci urang tuonyo. Hak iko hukumnyo buliah. Buliah ko aratinyo ka diambiak bisa, ndak diambiak jo bisa. Ado kalonyo ndak diambiak hak tu labiah rancak. Ado kalonyo dipakai labiah rancak. Mancaliak urang nan punyo karajo. Nah, katiko awak ndak mambaleh, sahinggo nyo manyangko, ndak baa se maino-ino urang tuo urang doh, ndak baa doh. Buktinyo tu, lah banyak nan maino, niang se sadonyo. Ya, kan itu. Tapi katiko ado nan mambaleh, ya, mancela urang tuonyo, nyo dapek doso. Mancela urang tuo bukan barati awak langsuang, "Urang tuo ambo iko-iko," ndak baitu doh. Katiko awak kecekan, "Oi pulan, bapak ibumu ini," dibaleh dek si pulan tu, "Urang tuo engkau jo baitu," awak badoso menghina urang tuo awak surang. Apo lo nak mahinakan urang tuo urang lain tu nyo tu ah. Tapi gara-gara tu, Bu, dihinolah urang tuo awak. Hanyo dapek doso nan termasuk doso nan gadang. Nah, jadi buliah. Salamo nan awak karajoan ka inyo, sapadan jo kezalimannyo ka awak. Nah, baitu jo urang yang ndak jujur tadi, Bu. Kalau nampak di dalam gelagatnyo, ya, nyo ado kemungkinan barubah, agiahlah kemudahan. Tapi kalau dari gelagatnyo, inyo ndak nampak ado perubahan, lah batubi-tubi agiah nasihat, lah banyak peringatan, indak juo, ha, barantilah jo inyo bahubungan lai. Karano kalau ibu pinjaman juo harato ka inyo, ibu termasuk manyio-nyiokan harato. Yaitu termasuk menyia-nyiakan harta. Ha, jadi permudah, Bu. Ya. Tingkatannyo, ha, perpanjang waktu pelunasan, atau yang lebih di atehnyo, potong hutangnyo, atau yang lebih di atehnyo, dipindahkan ka pihak katigo. Pihak katigo ko nan manangguang utangnyo, dan pihak katigo ko kemungkinan besar bisa mambayia, karano nyo memang orang yang memiliki kemampuan dari segi harta. Nah, awak carilah urang nan model tu yang amuah manangguang, ya, masalah dari saudara awak yang berhutang tadi. Yang paling utamo adalah habiskan saja, ya. Relakan. Ha, tu nan paling tinggi tu. Kalau lai takao dek apak jo ibu. Nah, di bawah tu saketek, ah, agiahan tu ka inyo, tapi sabagai zakat dari awak, ah, tu bisa jo tu. Kewajiban awak lapeh, ya, hutangnyo salasai. Ibu pilih ma, pilihlah. Ya. Nah, itu dia. Nah, dua hadis di atas menunjukkan bahwa orang yang suka mempermudah urusan saudaranya ketika hidup di dunia, Allah akan mempermudah urusannya di dunia dan akhirat. Nah, begitu juga sebaliknya. Jika ada yang berminat untuk mendapatkan kesulitan di akhirat, kalau ado nan berminat marasai di akhirat, ha, bueklah urang marasai di dunia ko. Kalau awak karajo di instansi pemerintah yang melayani publik, ah, parumiklah urusan publik tu sadonyo. Ya, dek awak baminat di akhirat, awak dapek kesulitan. Ndak tahu nyo kesulitan di akhirat tu baa. Kesulitan di dunia se lah bi minta ampun urang sadonyo, apo lai kesulitan di padang mahsyar tu. Dek sakiang suliknyo, ha, capek se lah, kok ka masuak narako, masuak narako balah. Ha, ndak talok kami tagak siko lai. Ya, lah banyak nah kesulitan, ndak tatangguang lai kecek. Ha, rupo di narako labiah sulik lai. Keceknyo ka lapeh, ha, rupo labiah mengerikan lai. Nah, mempermudah proses peminjaman di sini, ya, berarti tidak menetapkan syarat-syarat yang memberatkan. Itu maksudnya. Nah, tidak memberatkan, tidak memberikan syarat-syarat yang memberatkan. Kama nyo pai ko? Ha. Atau bisa juga bermakna memberikan hutang sesuai dengan berapa yang dia minta. Itu mempermudah aja tu. Karena urang kini, Bu, memakai sistem proposal. Ditulih di proposal 8 juta, nan dibutuhkannyo sabananyo 4 juta. Ha, kan bitu, Bu. Ha, kalau nyo butuh 10 juta, bara dibueknyo, Bu? 20 juta. Ha, tu mambuek awak taraja tu. Ndak jujur. Ya. Apak butuh 4 juta, baa kok Pak buek-buek 8 juta? Yo, kalau awak buek 4 juta, nan diagiahnyo 2 juta. Samantaro awak butuh 4 juta. Nah, bara kandaknyo, Bu, ibu agian, itu termasuk mempermudah tu. Bu, pinjam pitih, Bu, bara? 4 juta. 37 lah. Nyo ago-ago lo keceknyo jo bali ko. 37 banyo? Ya, 4 juta lah, Bu. Ya. Ah, 37,5. Itu ndak manolong tu. Ya. Ndak mempermudah namo tu. Mempersulik je namo tu. Ah, padahal nyo urang elok ko. Ah, kemudian, hal ini berlaku bagi orang yang kenal betul. Ya. Ibu elok tu, Bu, ah, ibu lapeh model itu, untuak sia tu? Untuak urang nan wak kenal betul-betul takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Sedangkan bagi orang-orang yang dikenal tidak jujur alias penipu dalam berutang, kita justru jangan meminjamkan harta kepadanya. Karena jika tetap dipinjamkan, maka kita bisa jatuh kepada menyia-nyiakan harta. Nah, dan kita juga menjadi orang yang dizalimi karena ada hak yang tidak dikembalikan kepada kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak suka melihat orang yang dizalimi, apalagi yang menzalimi. Nah, supaya tidak terjadi, maka jangan buat akad hutang piutang dengannya. Cukup beri dia harta sesuai kemampuan kita. Bisa dengan akad hibah atau pemberian saja, atau tolak permintaannya dengan menetapkan syarat-syarat yang kita tahu dia tidak akan sanggup memenuhinya. Menolak secara tidak langsung atau menolak secara halus, seperti mengatakan kepadanya, "Saya bersedia meminjamkan harta dengan syarat hutang Anda kepada si fulan, si fulan, si fulan, si fulan, si fulan, si fulan sudah dilunasi." Ah, banyak si fulannyo kah? Oh, ka si fulan lah dibayia. Ah, ka si fulan silek, eh? Alun lai. Ah, bayia tu dulu. Oh, lah dibayia ka si fulan nan simpang tigo ciek lai. Alun lai. Ah, bayia lah utang kasadonyo urang dulu, baru bisa bautang ka ambo. Ah, keceknyo beko. Kan ndak ado haknyo berang ka awak lai tu, ah. Ambo ingin maminjaman, ah, tapi bayia utang lo. Ya, jan tuduah lo ambo ndak ingin maminjaman, ambo ingin minjaman tu, ah. Tapi ado syaratnyo ko, ah, ya. Ya. Ambo amuah minjam pitih ka apak, tapi catatannyo, ah, apak salat jamaah, ya, rutin limo kali sahari samalam ka masajik. Ah, ya. Awak tahu ndak talok dinyo tu? Wah, tu mambana ambo. Kok mangkek gunuang se apak suruah amuah jo ambo. Tapi kalau ka salat limo kali wakatu, ayo ndak talok dek ambo dah. Mambana ambo, boleh salat subuah tu, ha. Ndak takau dek awak doh, cik. Ha, kan ndak ado alasannyo lai tu, ah. Ya, mamburuak-buruakan awak. Karano nyo sandiri yang ndak namuah, ya, manolong dirinyo. Ambo ko ado pitih ambo, ambo agiahan ko, ah. Ya. Ah, tapi, kalau pangajian ado di masajik, hadir apak yo. Ambo caliak apak beko. Kalau di karajoannyo kan elok tu, Pak. Ah, tapi sayangnyo, Bu, lah dapek. Ah, do tibo-tibo lai dah. Ya, oh, kama apak tu? Lah ilang sajo. Lah ilangnyo, mungkin sibuknyo cari pitih bayia utang tu. Ah, iyolah, cak kan. Ah, jadi seperti itu, Bu. Ya, manusia memang bisa ditipu. Tapi Allah dan, ya, Allah sudah menunjukkan cara-cara untuk mengantisipasi tipuan itu. Nah, katiko antisipasi itu lah awak pakai, tatipu juo awak, awak ndak bisa dikecekan lalai. Awak lah waspada, tapi Allah berkehendak lah lain. Awak yang ndak buliah lalai tadi tu, Bu, ah. Lah jaleh ko ndak elok ko, ah, tapi, ah, basangko juo elok, ah, tu lalai namonyo. Ah, nah, lalai tu bukan satu sikap yang terpuji. Nah, kemudian, sedangkan makna dari mempermudah pelunasan, menambah waktu pelunasan agar bisa lebih lapang, atau menolong orang yang berhutang untuk menjual barang di rumahnya yang mungkin bisa dijual, lalu hasilnya dibayarkan ke hutang, atau hutangnya dipotong sekian persen, atau dengan menerima pengalihan hutang kepada pihak ketiga yang lebih lapang rezekinya, atau merelakan saja hutang itu dengan niat sedekah, baik wajib maupun sunat. Ya. Ha, piliahlah tu, Bu. "Wa in kana zu usratin fanaziratun ila maisarah." Jika orang yang berhutang dalam kesukaran, maka berilah tangguh sampai dia berkelapangan. Ha, kemudian, "Wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun." Engkau sedekahkan sebahagian atau semua, itu lebih baik jika kamu mengetahui ganjarannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu yang dimaksud dengan mempermudah pelunasan. Nah, jadi bagi orang yang meminjamkan, permudah urusan, ya, meminjam dan pelunasan. Kalau kini, Bu, barek sabalah, yang dipermudah cuma peminjaman. Pelunasannyo babalik-balik, banyak tambah iko itennyo dan lain sebagainyo. Ya, awak maminjam sasenti, ah, lama-kelamaan lah jadi 30 senti se. Ah, tu ndak kemudahan namo tu. Tu kesulitan namo tu. Yang kaduo, Bu, jangan coba-coba mencari keuntungan materi. Ya. Alhamdulillah, nan An-Nadwah kan dak mangaji sajo doh. Awak ngaji-ngaji riba jo di masajik, Ustaz. Nan riba kan dak di masajik doh ko. Nan riba tu di pasa. Awak bueklah lembaga keuangan nan indak ado unsur-unsurnyo itu. Ha, Ha, sehingga bisa awak amalkan kaji awak langsung, ha, di dalam kehidupan. Ha, dibueklah BMT, ha, dibueklah lembaga keuangan syariah dan lain sebagainya. Ya, memang harus model itu, ah. Ndak salasai di masajik sajo doh. Ya, ibu selalu batanyo, "Kami hamil, Ustaz. Kami ingin mancaliak baa kondisi bayi dalam paruik." Ha, sementaro dokter laki-laki, Ustaz. Nan ahli kandungan laki-laki, Ustaz. Ha, ibu batanyo kini ka ambo. Bisuak batanyo lo baliak. Ha, bisuaknyo ado ibu nan lain batanyo lo baliak. Pertanyaan tu ndak akan salasai. Karano di masajik sajo. Ha, tapi cubo lansuang di dalam kehidupan. Wak didik anak padusi surang, ndak punyo pitihnyo, bantu samo-samo. Ya, anak padusi awak jo nan ka disalamaiknyo beko tu. Karano anak padusi awak hamil, ndak paralunyo ka laki-laki yang bukan mahramnyo. Ha, bisanyo ka basamo padusi. Ha, labiah lapehnyo, labiah tajago kahormatan jo agamonyo. Ha, tapi dalam kaji sajo, di lua ndak ado usaho. Akhirnyo baa? Ha, kok rajin na lah ibu salat. Kalau banyak na lah ibadah sunat ibu, ha, tantu awak samakin takuik ka Allah tu, ha. Ha, ujuang-ujuangnyo awak tetap berhubungan jo laki-laki tu nanti. Awak ingin mancaliak, ha, lai normalnyo, lai kapalonyo ka bawah, lai ndak kakinyo manyampiang, lai ndak mandongkaknyo, dan lain sebagainyo. Ya. Alai bisa kemungkinan lahirnyo normal ko. Atau denyut jantung bayi tadi sudah lemah. Ha, bisa dideteksi. Nan bisa mendeteksi laki-laki, nan hamil perempuan. Baa caro mendeteksinyo? Kan ndak dicaliaknyo sibuk doh. Ha, kan itu doh. Ha, dikacanyo, wak. Ha, dianuannyo tu gel tu, ha. Ha, caliaknyo tu, ha. Ha, tantu katiko dianuan gel tu, tantu ndak di ateh baju ibu dilakeannyo doh. Singkuak baju saketek lu. Ya. Kalau bisa di ateh baju awak dikikonnyo, nah, aja tu. Ndak nampak doh tu. Ah, ndak paralu itu doh. Dek ndak paralu, mati anak dalam kandungannyo. Dek ndak paralu, akhirnyo yang harusnyo ndak bisa normal, normal jo nyo, akhirnyo jo induak-induaknyo bisa maningga. Ya. Kan ado lo urang tu, Bu, untuak a tu. Ya Allah lah maatur sadonyo. Batua, ilmu pangatahuan ko lah diatur lo dek Allah sadonyo ko. Ya. Kuciang se ndak ado bidan-bidan doh. Manga awak jo kuciang samuanyo? Ya, caliak kuciang tu, pandai malian surang. Manga kalah lo awak jo inyo? Awak ndak samo jo inyo. Makonyo ndak bisa di saman doh. Ini kan ado lah tu, Bu. Ya, itu ndak dalil untuk malarang. Karano dalil nan malarang untuk bahubungan dengan ilmu pangatahuan ndak ado. Pulai pangatahuan nan jaleh-jaleh ado maslahatnyo untuk manusia. Nah, syariat Allah ini diturunkan salah satu tujuan pokoknya adalah menjaga an-nafs, jiwa. Menjaga agama, akal, jiwa, harta, keturunan. Namanya ad-daruriyatul khams. Tujuh pokok yang dituju oleh syariat untuk dijaga. Nah, makonyo untuk menjaga jiwa, ado yang haram tu bisa jadi halal, Bu. Tapaso namonyo beko tu. Ha, itu bisa salasai. Kalau di lua tu, awak adokanlah ado anak padusi nan santiang ahli kandungan. Beda bidan jo ahli kandungan, ndak samo doh tu. Nah, kenapo jarang, Bu? Karano memang, ya, SPO ko, Bu, ya. Ah, tu gelarnyo tu. Yang untuk ahli kandungan tu memang labiah lamo dari nan lain. Labiah banyak biaya dari nan lain. Labiah banyak membutuhkan kekuatan fisik dibandiang profesi atau jurusan lain. Karano urang nan malahirkan ko ndak jaleh wakatunyo. Bisa sabalum subuah, bisa sudah subuah, bisa jam 1 malam, bisa jam 2 malam. Ya, bisa jam 8 malam, bisa tangah hari, bisa sedang wak makan, bisa sedang dalam WC. Ha, kan itu. Ha, memang barek. Dan ibu bayangkan pulolah, kalau ikhlaslah anak awak, motivasinyo batua nan mandorongnyo, bara lo lah gadang pahalonyo tu, ha. Manjago kahormatan perempuan. Apo lai nan laki-lakinyo non muslim lo beko. Ya, kok padusinyo non muslim, Bu, babahayo jo tu. Baa ka baa masuak ka ruang perawatannyo, nampak lo lah beliau tu. Ya, maksud beliaunyo nan disambahnyo tu, Bu. Ah, nampaklah simbol-simbol agamonyo. Ah, diputanyo lagu-lagu agamonyo. Ah, tantu baa ka baa lah rusak talingo awak, lah rusak pancalian awak. Ha, minimal baa ka baanyo, ibu lah kabiasoan atau lah familiar. Mancaliak simbol nan mempersekutukan Allah tu, ibu lah biaso. Nah, katiko ibu lah biaso, ado urang yang mempersekutukan Allah, tantu ibu ndak ka barusaho manasehatinyo, Biaso tu nyo tu. Ha, bayangkan kalau sampai ka situ. Ya, bisa mulia orang-orang muslim itu. Bisa terjaga kehormatannya. Tapi adokah sampai ka situ? Wallahu a'lam bishawab. Tayu ado tidak, kato urang. Ha, jadi, pertanyaan-pertanyaan yang sejenis ndak akan selesai. Kaji-kaji yang sejenis ndak akan selesai di masajik kalau di alam nyata ndak ado fasilitas-fasilitas. Nah, jadi, ya, disampaian di masajik, Bu. Ha, Ibu buktikan di lua. Sebagai semacam survei juo, Bu. Kaji ko lai mangkuih atau ndak mangkuih? Itu. Ha, lai bapangaruah pangajian ko atau ndak? Lai masyarakat ko tergugah ndak? Atau ditokok sarupo panokok jo palu, panokok jo paik, ditokok kare-kare baru bajalan? Ya, atau nyo lah otomatis sajo bajalan karano kasadarannyo sudah tersentuh oleh pengajian itu. Nah, pembuktiannya di luar, bukan dalam pengajian. Pengajian ko manarimo teori sajo nyo ko. Ya, prakteknyo nanti, ha, di lua masajik. Nah, selanjutnya, ya, diharamkan mencari keuntungan materi dalam artian bapak dan ibu, jangan di dalam meminjamkan harta sarupo awak mancari keuntungan dalam jua bali. Kalau jua bali memang akadnyo mancari untuang, halal 100% apak mancari untuang. Tapi kalau hutang piutang, inyo akadnyo ndak bersifat profit, ndak bersifat komersil, inyo bersifat tabarruk, semata-mata sosial, semata-mata menolong orang yang kesusahan. Nah, kini sesuatu yang harusnyo awak jadikan, ya, menolong semata, kini lah awak pajuabalikan. Ha, itu ndak bisa. Ya. Nan ka dipajuabalikan tu bukan pertolongan, bukan kesulitan urang. Kalau iyo juo buek akad nan mancari keuntungan, akad jua bali, pinjam maminjam, akad jua bali, maaf ya, sewa menyewa, ya, kerjasama, mudharabah, investasi, itu memang cari untung tu. Nah, carilah. Nah, kalau keuntungan itu dicari dalam masalah hutang, tu riba namonyo. Ai, ko lah tahu apak jo, Bu. Ya. Para ulama sepakat kaidah yang berbunyi, "Kullu qardin jarra alaihi naf'ah, ya, fahuwa riba," atau "fahuwa wajhun min wujuhir riba." Setiap peminjaman yang ada kelebihan, maka dia adalah riba. Kelebihan yang dimaksud adalah kelebihan materi, kalau disyaratkan. Kalau diminta di dalam akad. Tapi kalau kelebihan itu didapat tanpa mensyaratkan, kelebihan itu didapat tanpa meminta, maka itu tidak haram, halal 100%. Nah, saketek bedanyo, Bu. Kalau ibu pinjaman ciek dapek ibu duo, nan duo tu ibu dapek tanpa minta, nan duo tu ibu dapek tanpa ibu syaratkan, nan duo tu tanpa ibu isyarat-isyaratkan. Nyo memang ndak mamintak taruih tarang doh, tapi nyo mamintak sacaro manyindia atau kinayah. "Bu, ambo pinjaman ciek, Bu." Ah, tantu sabagai baleh jaso, tasarah di ibu lah. Ah, tu kan isyarat jo namonyo tu. Nyo siap manarimo kalabihan. Ya. Atau nyo pakai hadis Nabi, "Bu, ambo pinjaman ciek, Bu. Tapi ingek, Bu, ado hadis Nabi, sia nan bautang, nyo bayia balabiah, Bu. Urang nan paliang elok tu mah, Bu." Ah, tu ndak paralu ibu baco tu. Ya, harusnyo nan mambaco bukan urang nan maminjam piti. Ah, takuik awak beko, Bu, pahalo ndak dapek, untuang materi sajo nan dapek. Tapi ndak halal pulo. Ya, diharamkan pulo nanti. Nah, kemudian kalau sudah bicara masalah riba, tidak ada sedikit pun keraguan tentang keharamannya. Ya, riba termasuk dosa besar. Riba adalah sistem yang diciptakan oleh syaitan. Ar-riba salasatun wa sab'una baban, aisaruha misla an yankihar rajulu ummahu. Dosa riba itu memiliki 73 pintu. Yang paling ringan di antara pintu itu adalah, ya, dosa orang yang menikahi ibunya sendiri. Nah, itu dosa riba itu. 73 pintu, yang paling bawah samo gadangnyo menikahi ibunya sendiri, atau bahasa lain, berzina dengan ibunya sendiri. Ndak ado urang nan bazina jo ibunyo doh, Ustaz. Memang ndak ado. Tapi doso urang nan bazina jo ibunyo adolah doso paling randah. Urang nan mamakan riba, riba yang nyo ketahui, itu hukumnyo haram. Nah, selanjutnya, keuntungan materi bisa berbentuk menetapkan bunga kecil atau besar, lunak atau keras. Ha, bunga yang baik hati maupun yang jahat. Kini kan banyak namo bungonyo. Ha, capeklah ibu meminjam. Kini bungonyo ado bungo lunak. Ha, itu tu. Ya, ado kredit lunak, Bu. Kredit kareh pernah Ibu danga? Ya, ado kredit macet, Bu. Kredit lancar. Jadi ado bungonyo ketek, ado bungonyo gadang, ado lunak, ado kareh, ado nan elok, ado nan jahek. Ya. Tu haram sadonyo tu. Eh, ko bungonyo elok ko, Ustaz? Elok apo? Elok masuak ka narako? Iyo. Elok masuak sarugo, ndak bisa. Ya, cepatlah berhutang. Sekarang bunga turun. Ha, itu dia. Bunga naik. Ha, turun naiak tu sia nan menetapkan? Ha, tu Bank Indonesia tu. Ha, Bank Indonesia maambiak dari ma? Tu bursa efek, pasar saham, ha, macam-macam. Ya. Ha, jadi, ketika ibu menetapkan bunga, maka dia tidak bisa. Nah, bunga tu, Bu, ambo pinjaman piti 100 juta. Satiok bulan ambo punguik bungonyo 200 ribu. Nan 200 ribu ko ndak dihitung pelunasan utang. Inyo di lua pokok nan wak pinjam sajuta. Ha, tu nan bungo tu. Nan batangnyo indak bakurang. Faidah namonyo tu, Bu, interest bahaso Inggrisnyo. Nah, dulu dibolehkan asal tidak besar. Ya, la ta'kulur riba adh'afan mudha'afah. Jangan kamu memakan riba yang berlipat ganda. Ha, tapi setelah itu turun ayat. Ya. Apa? "Wa dharu ma baqiya minar riba." Tinggalkanlah sisa-sisa riba itu. Nan ketek, nan gadang tinggakan. Total, dilarang secara total. Ndak ado lai doh. Jadi riba ko termasuk yang dilarang secara berangsur-angsur. Karano riba ko lah mendarah daging. Kalau dahulu nan mendarah daging, Bu, contohnyo minuman-minuman keras. Dek mendarah daging, makonyo Nabi ndak mengharamkan secara sekaligus, baansua-ansua. Ya. Baansua-ansua, Bu. Nah, awalnyo, "Jan salat kalau engkau mabuk," lah bakurang urang. Ya, minuman keras itu batua ado manfaatnyo, tapi dosonyo labiah banyak, mudaratnyo labiah banyak, tambah kurang. Lah batambah lo, urang ndak maminum minuman keras. Sudah tu, kecek Rasulullah, kecek Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan, fajtanibuhu," tinggalkanlah itu semua. Nah, riba model tu pulo, Bu. Ya. Awalnyo diagiah pilihan. Sia nan maagiah sadakah di jalan Allah, pitinyo bakurang, harato di akhirat batambah banyak. Sia nan maambiak riba di dunia, di dunia pitinyo batambah, di akhirat ndak ado batambah. Nah, kemudian naiak lai, ya, dicaritoan Bani Israil, Yahudi diazab oleh Allah, "Wa akhzihimur riba wa qad nuhu anhu." Riba ko dilarang oleh agama samawi. Yahudi, Nasrani, Islam melarang riba sadonyo. Nah, buktinyo, ya, "Wa qad nuhu anhu." Mereka tetap memakan riba padahal mereka dilarang. Sia tu? Ya, ahlul kitab. Ha, dapek azab dari Allah. Kalau kalian ndak ingin dapek azab seperti ahlul kitab, jan makan riba. Ha, semakin bakurang. Nah, kemudian, "La ta'kulur riba adh'afan mudha'afah." Jangan makan yang banyak, yang kecil boleh. Yang mainnyo 1.000, 2.000, boleh. Nan mainnyo ratusan ribu, ndak boleh. Lah semakin bakurang juo, Bu. Ha, terakhir, "Wa dharu ma baqiya minar riba." Ha, tinggakanlah riba tu walaupun nan ketek-ketek. Total, ndak boleh lai. Nah, tu kan tabayang dek awak bara susahnyo maninggakan tu, ha. Jadi, kalau kini ado urang nan, "Deh, susah bana, Ustaz." Ha, maklum awak tu. Tapi bukan berarti buliahnyo, ya, maninggakan nan disuruah oleh Allah, maninggakan, ya, buliah sajo awak mamakan riba tu. Dek Ustaz kan lah maklum tu. Ustaz kan maklum. Nan awak maklumi tu, Bu, bareknyo. Ya, bukan maklumi ko, berarti kan buliah tu, Ustaz. Ndak baitu doh. Ya. Ya, anak awak bazina, Pak. Ya, maklum se ambo tu nyo. Ya, kalau maklum kan ndak baa tu nak. Apo yang ndak baa? Badoso jo tu nyo tu. Ya. Tetangga awak ndak salat, Ustaz. Maklum se lah, Ustaz. Maklum tu makasuiknyo informasi untuak awak. Bukan maklum ya, makasuiknyo pabiaso lah. Ya. Ndak baa doh. Ha, ndak baitu doh. Ko maklum ko lah salah arti lo, Pak, ya, ko. Harap maklum, ha, kan begitu. Harap maklumnyo, ha, tarimolah tu sebagai maklumat, tarimolah tu sebagai pemberitahuan. Bukan harap maklum mengizinkan, merestuinyo. Ya, ambo yo ndak talok maninggakan riba tu doh, Ustaz. Ah, maklum sajolah Ustaz tu. Yo, ambo maklum, dalam artian tahu ambo informasi kalau ibu ndak talok maninggakan. Tapi maklum ambo ko bukan berarti, ha, itu jadi halal atau itu diizinkan. Nah, mensyaratkan kelebihan, utang ampek bayia anam, ampek anam namonyo. Ya, atau nyo main julo-julo 10 sabaleh. Ha, julo-julo 10 sabaleh, 11, 12 ko, Bu. Ndak ado nan manarimo nomor duo doh. Nomor satunyo sadonyo. Eh, Pak Haji, Bu Haji, ambo nomor satu yo? Yo. Beko tibo di simpang tu. Pak Haji, ambo kan satu kan? Ambo nomor satu yo? Yo. Di yo nyo nomor satu sadonyo. Sia nomor duo leh? Tu ndak julo-julo nomor tu, Bu. Tu, Bu, maminjam ka inyo tu. Ha, ibu dapek 10, bayia 11. Eh, tu ndak julo-julo tu. Julo-julo nan syar'i tu, Bu, manabuang sarupo di celengan. Bara nan awak simpan, sakitu nan awak tarimo. Ha, bagi urang nan anu, nyo tambah, yo tambahlah, awak kan mintak dah. Ha, jadi ndak ado julo-julo nomor satu sasadonyo tu, Bu. Ya, apo lai julo-julo nyo pai haji. Kalau ibu main julo-julo, yang julo-julo tu kalau ditarimo bisa ongkos haji, ah, nan bisa, Bu, nan manarimo terakhir tu nyo tu. Karano uang tu murni simpanannyo. Kalau nan manarimo awal tu masih butang pai tu. Ya. Ha, jadi awak sabaliknyo, Bu, kalau main julo-julo, jadi nan terakhir sajolah. Urang cirabuik nomor satu, ambo bialah nomor terakhir. Ya, karano kalau terakhir, ibu ndak butang doh. Ya, tu murni ibu pacahan celengan ibu, ibu ambiak pitih ibu, bara nan ibu simpan. Tapi kalau ibu nomor pertamo, ha, ibu dapek pitih dulu, ha, manyicil mambayia lah. Itu hakikatnyo itu. Ya, ha, seperti itu. Ha, jadi pandai-pandai lah, Bu, ya, supayo nan awak makan ko barasiah, dapek berkahnyo. Menetapkan biaya tambahan kalau talambek bayia utang. Ya, tanggal 15, ha, tanggal 17 alun jo lai. Ha, jadi malah, ha, tapi ado dando. Ha, itu nan dimakasuik keuntungan materi. Yang ndak buliah tapikia di awak katiko awak manolong urang. Ha, tapi ndak ado awak mintak-mintak nan tigo ko doh, Ustaz. Tibo-tibo nyo agiah sapitih awak balabiah. Ha, tarimolah, Bu. Halal tu. Ya. Oh, kalau awak tulak, Ustaz, berhak ibu manulak. Lebih terpuji pulo tu. Ya. Ha, jadi piliah ma. Ha, katiko nyo mambayia balabiah. Ha, kemudian katiko nyo maminjaman ndak mempersulit, indak mamikiakan keuntungan materi. Kami yakin, urang nan mambuek akad dengan aturan seperti ini, ha, nyo ka bakawan dakek tu, ka bakawan akrabnyo tu. Ya. Ha, susah dipisahkan tu. Ha, basatulah hatinyo. Nah, kemudian seandainya tidak ada bunga, tidak ada kelebihan yang disyaratkan, dan tidak ada pula denda karena terlambat membayar, orang yang meminjam dengan keinginan sendiri melebihkan pembayaran seperti hutang 10 dengan kemauan sendiri, dia bayar 15 tanpa disyaratkan di dalam akad. Maka hal ini tidak termasuk riba, bahkan sangat dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna khairan nasi ahsanuhum qada'a," sebaik-baik manusia adalah yang lebih baik dalam bayar hutang. Tapi ingat dan catat, kelebihan tersebut murni dari diri orang yang meminjam, bukan karena diminta atau diisyaratkan. Kalau diisyaratkan, ha, khawatir mamintak wak namonyo beko tu. Ya. Nah, bungo ko kalau di bahaso urang-urang sinan, Bu, ganti rugi paminjaman. Aturan pitihnyo bisa nyo padagangkan, ko pitih ambo ado sakian, ambo buek garobak datang untuang, baputa pitih ambo bakambang, ha, kini ndak jadi doh, dek gara-gara ambo pinjaman ka apak. Ha, kan itu. Jadi, a ganti ruginyo di ambo, di ambo minjam pitih ka apak, bungo namonyo. Ya, jadinyo maraso rugi katiko maminjam pitih ka urang. Nah, inyo maraso baruntuang kalau ado bungo dapek dinyo. Ha, jadi nan diaroknyo a, Bu, bukan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo manolong urang, wak. Kalau itu, a bedanyo jo jua bali, itu manolong namonyo tu ndak tu? Manolong tu atau ndak tu, Bu? Ndak lah kan? Elok urangnyo, Ustaz. Tiok datang wak senyum inyo. Iyo, tentu inyo tersenyum ka ibu. Ibu mandatang pitih, tentu galak nyo. Ndak mungkin lah nyo ariak-ariak ibu, "Manga ibu kamari? Ndak usah lah kamari. Pilah ka sinan." Ah, dipecatnyo bisuak tu mah. Ah, dek sakiang untuak mambuek nyaman awak, Bu. Kalau ibu punyo pitih basi yo, lah bakarak-karak itam, wah, ditarimo jo tu. Untuak manjago citranya. Ah, sampai nyo model itu, Bu. Untuak cari keuntungan. Nah, katiko ado serigala didatangi dek kambiang, berang serigala tu. "Manga kambiang kamari? Ya, manga main-main kamari?" Ya, berangnyo tu tagalaknyo, Bu. Ah, ko makanan empuk ko. Ah, ko sumber makanan, ya. Kanyang paruik awak sabulan. Ah, kalau lah datang nasabah 10, ah, minimal gaji awak lah aman. Ah, tu pangana. Ah, kini lah ado pilihan lain, Bu. Walaupun masih diperjuangkan supaya 100%. Tapi percayalah Bapak dan Ibu kepada para ulama yang sudah berjuang. Mereka membuat aturan syariah itu bukan main-main. Ya, itu dirembukkan bersama, bukan hasil kepala individu-individu. Nah, ya, seperti yang disampaikan, awak ingin salat ditarimo, dalam salat tu doa ditarimo. Katiko awak maningga, Allah, urang badoa, "Allahummaghfir lahu warhamhu," awak ingin ditarimo. Ah, tapi caro awak manarimo makanan, caro awak mandapekkan baju, caro awak mandapatkan minuman, ah, ndak pernah awak atur. Nah, itu bisa menghalangi apo nan awak inginkan di dalam doa dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan doa yang di dalam salat pun, di dalam kunut pun bisa ditolak. Karano nan ado nan masuak ka paruik tu ado nan haram. Nah, baa kok baitu? Karano nan masuak tu, Bu, ndak pakai aturan. Asal ka mandatangkan untuang, awak ambiak sajo. Sementaro caro nan sarupo itu, jaleh larangannyo di dalam agama. Nah, jadi Nabi pernah meminjam seekor unta untuk disedekahkan. Nah, ketika itu beliau ingin membayarnya, lalu menyuruh Abu Rafi' untuk pergi ke pasar. Ternyata tidak ada unta yang sama umurnya, tidak ada yang sama badannya. Yang ado unto nan labiah gadang umuanyo, labiah gadang badannyo. Baliaklah Abu Rafi' ka Nabi, "Ya Rasulullah, ndak ado unto umua nan sakian. Unto nan sarupo nan engkau pinjam tu ndak ado. Nan ado nan labiah gadangnyo." Nah, balilah nan labiah gadang tu, sabaik-baik manusia, nan paliang baik bayia utang. Nah, katiko ibu bautang, ibu bayia dengan yang balabiah, ibu manjadi manusia nan terbaik, sabaik-baik manusia. Oh, bisa model tu, Ustaz? Bisa. Ya. Wajar dikecekan sebaik-baik manusia, apalagi di zaman sekarang, di mana jangankan melebihkan, membayar dengan yang sama saja keberatan. Kalau dapek ndak dibayia, ah, kan itu kalau dapek. Kalau ibu ditanyo, ya, ibu kalau utang ko ka ibu bayia atau ndak? Eh, kalau dapek ndak usah lah. Itu kan itu. Baa kok ndak usah. Ya, kalau rela urang itu ndak masalah doh. Ah, itu kalau benih tu untuak nak ka mambayia tu. Ndak, awak harus bayia, karano tu kewajiban, karano tu bisa menghalangi amalan awak, yaitu bisa mambuek awak masuak ka narako, aturan masuak ka sarugo, ha, ndak bisa leh. Aturan banyak amal saleh, ha, kurang, akhirnyo nan doso nan banyak jadinyo. Nah, jadi jangan pikirkan itu. Kalau ibu pikirkan itu, maka pertolongan ibu tidak dinilai kebaikan. Doso nan datang. Ah, berarti awak buntuang namonyo tu. Indak baruntuang namonyo tu. Nah, itu dia. Nah, kemudian catatlah akad tersebut. Ya. Catat, Bu. Walaupun ndak kewajiban, Bu. Catat. Lah banyak kasus tajadi, salamo iduik si A jo si B saling mempercayai. Tidak perlu saksi, tidak perlu di atas segel, tidak perlu materai, tidak perlu, ya, jo aia ludah sajo saling mempercayai. Nah, namun ketika mereka tidak mencatat, ada risiko. Risiko ketika salah satu pihak meninggal dunia dan ahli waris dari pihak yang meninggal dunia ini tidak sejujur orang yang membuat akad. Kami ahli waris bersedia menyelesaikan utang piutang kalau bukti-buktinyo kuaik. Ha, itu nyo tu. Ha, bukti-bukti kuaik ko makasuiknyo, Bu, bukti yang bisa nyo tarimo. Ya, kok cukuik na nyo, ha, tapi dinyo alun tatarimo lai. Ha, ya alun cukuik namo tu. Ha, ko buktinyo, ado tertulis. Ma materainyo, Pak? Ya, ndak ado materai wakatu tu doh. Kami lah saling mampicayoi sajo. Tulisan model ko sajo nyo. Oh, ndak bisa, Pak. Ya. Ah, baa kok ndak ado tertulis? Yo, kami buto huruf. Kami ndak bisa manulis doh. Nah, harusnyo kalau ndak bisa manulis, ado saksi. Nah, kini saksinyo lah mangecek, kecek awak, "Eh, saksi ko se ndak solat doh, ka musajik ndak pernah nampak den ambo doh." Ndak bisa lah tu. Pokoknyo, Bu, ndak ado doh rugi Ibu mancatat tu. Kalau ado kawan Ibu, "Eh, catat-catat lo, Bu. Eh, bantuak ndak kenal si Ibu jo ambo mah." Kalau kecekan. Urang kalau ka maminjam, ya, elok sudahnyo. Ya, lunak gigi pado lidah. Ado nan labiah kareh lai, bisa labiah lunak lai tu. Ya, kok suruahnyo manyambah, mungkin namuahnyo manyambah tu. Awak samo awaknyo. Pai umroh ingek, Bu, samo awak tu sakamar, ah. Ya, pai haji tu, ha, labiah kurang sabulan labiah awak basamo-samo. Ah, masa Ibu ndak picayo bacatat-catat pulo? Ha, kan itu. Ka Ibu catat tu ndak? Ka Ibu catat jo tu ndak? Ha, ndak jadi awak catat doh, Ustaz. Ha, ndak jadi Ibu catat. Satahun sasudah itu, ya, Bu, bara utang ambo ka Ibu garan? Ah, lupo mah. Ya. Awak tamanuang lah. Ah, ndak lo ingek ambo doh. Ya. Eh, ndak takana doh ambo doh. Ah, iyolah. Eh, ambo ndak lo takana doh ambo doh. Ah, baa caronyo lai tu? Baa caronyo lai, Bu? Ya. Kalau urang nan maminjam ko labiah takuik ka Allah, nyo akan patok hutangnyo tu balabiah dari nan kemungkinan tu. Kemungkinannyo 100. Ah, bialah ambo bayia 110. Ada pertanyaan dari Bapak dan Ibu? Ya, sebelum kita tutup. Nah, silakan. Jadi sekarang kan sudah banyak bermunculan bank syariah. Jadi kita tidak termasuk makan riba atau makan bagi hasil itu. Ya, bagi hasil dengan bunga berbeda. Ya, prosesnya mirip. Makanya, "Innamal bai'u mislur riba," kata orang jahiliyah, bahwasanya jual beli samo jo riba. Dek mirip. Mirip tapi tak sama. Ya, bagi contoh, Bu. Bagi hasil tidak berbentuk persentase. Nyo berbentuk nominal yang akan berubah setiap saat. Mereka akan membagi hasil kalau mereka punya hasil yang menguntungkan. Kalau mereka tidak mendapatkan keuntungan, mereka juga tidak akan bagi hasil apa-apa. Nah, kalau bunga, mau dia berhasil investasinya, mau rugi investasinya, yang jelas bunganya tetap harus terpenuhi. Itu satu beda nan paliang jaleh itu. Ibu di siko bungonyo 6%. Ya, ibu manabuang di siko bungonyo 2%. Nah, pitih ibu diinvestasikannyo. Eh, ternyato banknyo salah investasi. Gagal, ndak dapek untuang. Nan 2% tetap harus diagiah ka ibu, walaupun urangnyo marugi, ndak adie. Ha, katiko awak manyimpan uang di bank konvensional, lalu pitih awak tu diputanyo, nyo investasikan, booming investasinyo, dapek untuang bakali lipek, bakali lipek, dapek di awak 2% sajo, pitih awak nan dipakainyo, indak adie pulo. Kalau bagi hasil, ndak bauntuangnyo, yo ndak ado nan ka dibaginyo jo awak doh. Kalau bauntuangnyo, ayo dipresentasiannyo lah. Bara kiro-kiro nan ka diagiannyo ka awak, bara nan ka diagiannyo ka awak tu, inyo nan manantukan. Eh, bapak, patang tu sakitu dapek bagi hasil, kini kok kurang? Yo, sakitu hasil kini untuangnyo. Nah, bara urang nan tahu tu nyo. Nan kaduo, ya, bagi hasil akadnyo bukan pinjam maminjam. Konvensional duo se akadnyo, simpan, pinjam. Ha, makonyo, Bu, dulu ado pameran, ya, pameran ekonomi syariah. Ha, kini lah agak dipersulit lo baliak. Ha, itu. Ya, angin barubah taruih, Bu, ya. Ado pamimpin nan cenderung ka agamo, ai lapang lah. Ado yang banci ka agamo, eh, sampik lah awak. Nah, pameran-pameran yang seperti itu hadirilah, Bu. Batambah jo, ya, wawasan awak tentang ekonomi syariah. Di situ nanti, Bapak Ibu, Maklum yo, maklum dalam artian patuik jo urang manyamoan tu ndak, karano inyo mirip bana. Samirip-mirip urang kalau ado jo bedanyo ciek, nyo ndak mirip doh tu. Iduangnyo mirip, matonyo mirip, bibianyo mirip, kuliknyo mirip, ya. Ha, talingonyo ndak mirip doh. Ha, berarti ndak mirip. Samo-samo batambah pitih awak, bagi hasil kah, bungo kah, samo-samo batambah. Ya. Ah, tapi ado beda. Iko batambah tetap stabil, rugi ndak rugi sakitu. Kalau iko tergantung, kok untuang gadang, kok rugi ketek. Kok booming investasinyo, gadang bagi hasilnyo jo awak. Kok indak booming, Buk, ketek bagi hasilnyo jo awak. Kok rugi, Buk, ndak ado bagi hasil jo awak. Adie namonyo. Ya. Ah, itu tu, Buk. Ah, dan di itu ndak banyak urang tahu. Ah, tahu urang tu di masajik. Urang ka masajik baralah. Lai banyak, Buk. Ma banyak urang di pasa di masajik. Ya, samantaro nan dapek di masajik jo di pasa ndak sabandiang. Nan dapek di pasa itu dunia, nan dapek di masajik dunia akhirat. Ah, tapi baitulah kurang ini, ya. Nan di pasa labiah menarik daripado nan di masajik. Hanyo ado limo tu, Buk, setidaknyo. Ya, yang ciek dilarang, nan ciek dibolehkan. Hanyo seperti kalau ibu mamakai sistem syariah, ya, namonyo wadiah namonyo. Wadiah ko murni simpanan sajo. Bara pitih disimpan nanti, wadiah murni namonyo. Ah, tapi nyo tetap magiah bonus ka awak tu. Karano baa ka baanyo, Buk, pitih awak ndak namuah diam di situ sajo. Walaupun akad awak ko, ambo titipan pitih ambo untuak keamanan. Ah, ndak ka dilataknyo ge di bawah laci, ndak ka dikaca-kaca ge pitih awak, ndak itu ge nan ka tajadi. Nan tajadi adolah pitih awak dimanfaatkannyo, namun wak tetap bisa maambiak pitih awak kapan pun, nan jumlahnyo indak bakurang. Nah, aratinyo, Buk, urang bank syariah tu, nyo maminjam pitih awak, nyo mamakai pitih awak, dengan catatan, pitih awak ndak ka bakurang, bilo awak mintak bisa diambiak. Nah, padahal awak sabananyo kan pacik se lah, kan itu kecek awak tu. Ah, tapi katiko lah di tangannyo, barubah tu. Dan lah itu memang aturannyo. Nah, barubahnyo baa, nyo investasikan. Nah, katiko investasinyo dengan mamakai pitih awak tadi baruntuang, mako inyo berinisiatif mambaliakan ka awak dengan balabiah. Yo, sunnah Nabi dikarajonyo tu. Ko ambo latan pitih ambo siko. Ya, ambo pinjam pitih ibu untuk investasi. Ya. Nah, katiko nyo pakai pitih awak untuk investasi, ado duo resiko dinyo yang harus nyo tangguang, yaitu mambaliakkan pitih awak kapan awak mau, indak bakurang samo sakali. Nah, katiko misalnyo ruginyo, nyo tetap mambaliakan pitih awak. Katiko nyo baruntuang, tu tasarah dinyo, ka mambaliakan tu balabiah atau samo jo nan wak agiahan ka inyo. Nah, ingin manjalankan sunnah Nabi, sebaik-baik urang nan maminjam, nyo baliakan jo nan balabiah. Ah, itulah nan tabuek, Buk, bonus wadiah, bagi hasil, lain sabagainyo. Samo jo bungo tu, malo samo jo bungo. Ya, Buk, ya? Ah, kalau sadarlah kaum muslimin jo sunnah Nabi, kami yakin iduik syariah tu sadonyo. Karano urang nan punyo di sinan mambayia balabiah sadonyo. Tapi kalau di BMT urang minjam ndak dibayia-bayia, Buk. Ya, karano BMT ko kan urang beriman sadonyo ko, urang siak-siak. Yo, relakan sajolah utang tu. Bilo ka maju-maju tu BMT tu. Ya, karano dianggap ndak paralu dibayia. Ha, padahal kalau dibaco nah, Buk, katiko hutangnyo ampek harus dibayia anam, lah ibuk bayia ampek, ibuk di akhirat ndak badoso doh. Walaupun ibuk masuak pinjaro. Ya. Tapi kalau ibuk bautang ampek, ibuk bayia anam, yo ndak masuak pinjaro doh. Tapi masuak ka ma? Ya, pinjaro nan ciek lai. Pinjaro nan labiah mangerikan. Ah, tu mako basyukur awak ado jalan kalua wadah awak kini. Walaupun terus berjuang untuk memurnikannya 100%. Nah, ma nan dapek dulu, Buk, wak pacik, ah, nan dapek wak kajaan. Ah, model tu. Ada lagi pertanyaan? Nah, kalau mereknya sudah syariah, manipunyo, tangguanglah doso dinyo. Awak kan maikuik sagonyo kah? Tapi kalau lah tahu tu ndak buliah, wak manyorong jo ka situ. Ah, yo tantulah jaleh tu. Ya, melanggar namanya. Nah, kalau tidak ada, kita cukupkan sampai di sini. Maka permudah orang ketika meminjam dan melunasi bagi orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga tu bisa mendorong orang pula untuk takut kepada Allah, mendorong orang pula untuk menjadi orang saleh. Kemudian jangan pikir-pikir, ya, keuntungan materi jangan. Karena niat kita menolong. Nah, kemudian yang ketiga, ya, jangan iringi dengan manna dan aza, jangan sakiti hati orang yang kita beri. Kemudian yang ketiga tadi apa? Ya. Apa yang ketiga, Bu? Lupo Ibu. Hah? Dicatat, ya. Betul, Bu. Nah, dicatat apa yang kita buat untuk jaga-jaga. Bukan untuk tidak percaya, ndak. Ya. Bapahalo, Bu, buek ko, ha, marilah buek, ha. Awak kan samo picayo, yo. Yo, samo picayo dapek, pahalo dapek. Ha, beruntung awak. Nah, empat itu dijaga, mudah-mudahan berkah. Nah, astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.